Pamirsa, Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin maosang, vaksinasi COVID-19 dosis lanjutan utawi booster sampun kakawitin daweg tanggal 12 Januari warsa 2022. Menkes Budi maosang vaksin booster wantah kautamayang majeng kalih kelompok, luire krama wreda miwah rentan. Wédar ring Ambaralaya, Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin maosang yéning vaksinasi booster kajantenang gratis sajeroning nyayubin krama sajebag Indonesia. Dané maosang Indonesia sampun nyiagayang kawéntenan vaksin, inggihan sané rauh saking kontrak pengadaan vaksin ring warsané lintang, sané pacang rauh ring pangawit warsané mangkin, miwah pawewehan saking vaksin donasi dunia, nglintangin program kerjasama COVAX wiadin bilateral. Patut kauningin, COVAX sampun masumeken antuk ngicén wantuan 20% saking populasi Indonesia tur pacang kawewehin dados 30% saking populasi Indonesia. Pemerintah taler pacang ngicén vaksinasi booster antuk matetimbang ring panyiagayan vaksin warsané mangkin, santukan sorohnyané mabinayan sareng panyiagayan vaksin ring warsané lintang. Lianan punika, pemerintah taler matetimbang saking riset sané kalaksanayang olih peneliti saking Indonesia wiadin dura negara. Dimulai di tanggal 12 besok, sesuai dengan pertimbangan tadi, kesiapan dari vaksin yang ada, dan juga hasil research dari peneliti-peneliti dalam negeri, luar negeri yang sudah dikonfirmasi oleh Badan POM dan juga ITAGI adalah sebagai berikut. Yang pertama, untuk vaksin primer Sinovac atau vaksin pertama dan kedua Sinovac, kita akan berikan vaksin boosternya setengah dosis Pfizer. Rezim yang kedua adalah untuk vaksin primer Sinovac, jadi vaksin pertama dan kedua Sinovac, akan kita berikan booster setengah dosis AstraZeneca. Alternatif ketiga atau rezim ketiga untuk vaksin primer AstraZeneca, jadi dua kali AstraZeneca, kita akan berikan vaksin boosternya setengah dosis Moderna. Sekali lagi kami sampaikan, ini adalah kombinasi awal dari rezim vaksin booster yang kita akan berikan berdasarkan ketersediaan vaksin yang ada dan juga hasil riset yang sudah. Dané maosang indik asil penelitian nyihnayang yéning vaksin booster heterologus utawi kombinasi soroh sané mabinayan nyobiahang panincapan antibodi sané becik saking vaksin booster homologus utawi pantaraning soroh sané pateh. Asil penelitian inucap taler nguningayang asil vaksin booster setengah dosis nyihnayang level antibodi sané becik saking sistem booster dosis penuh tur ngicén wesanan KIPI utawi kejadian ikutan pasca imunisasi sané dangan. Dia Dewi, Bali Post, nguningayang.